Andito na si Palaka. Ang gugulat tuloy kami. Very good. Uy, kita mo yan, Frank. Kita mo yan. Itatapong kita! Ayan. Oh. Wala naman si Frank. Oh. Wow. Spider-Man. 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 Wow, ganda naman. Magkano to? 1.5 po. Wow, 1.5 na oh. Pili na kayo oh. Ganda oh. Number cake, may cupcakes, and yung cake niya. Happy 7th birthday to you. Bye, Frank. Benggit ka na lang dyan.